hallelujah o. Èní ni ọjọ́ kejì, ìpele kejì nínú àwẹ̀ aláàdọ́rin ọjọ́ wa. Jẹ́ ká kọrin yìí báyìí. Olúwa dára, Olúwa dára, Olúwa dára, Olúwa dára, Olúwa dára o. Ó dára, Olúwa dára, ó dára nínú ayé mi, ó dára nínú ẹbí mi, ó dára, hallelujah. Jẹ́ ká gbàdúrà báyìí. Gbogbo kòtò ibojì tí wọ́n gbẹ́ fún mi, ó yá túká, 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 túká lórúkọ Jésù, lórúkọ gbogbo kòtò ibojì tí wọ́n gbẹ́ fún ayé mi, tó ń gbẹ́ fún ẹnikẹ́ni nínú ẹbí mi, ó yá máa túká, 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 túká lórúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbára tó ń fa ìṣòro mi gùn, ó yá kú dànù, ó yá dòkú, ó yá dòkú, ó yá dòkú, tìwọ́ ti ṣòro, ó yá dòkú lórúkọ Jésù, dòkú, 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 dòkú lórúkọ Jésù Kristi, ó yá dòkú, ó yá kú dànù, ó yá kú dànù. Gbogbo agbára tó ń fa ìṣòro mi gùn, ó yá kú lórúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbára ẹ̀gàn tí wọ́n yàn lòdì sí ayé mi, ó yá máa kú, ó yá máa kú, ó yá máa kú. Gbogbo agbára ẹ̀gàn tí wọ́n yàn lòdì sí ayé mi, ó yá máa kú, máa dòkú, ó yá kú, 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 kú lórúkọ Jésù Kristi, ó yá máa dòkú, ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Iná ìpọ́njú tí wọ́n dá lòdì sí ayé mi, ó yá kú dànù, ó kò gbọdọ̀ dìde mọ́ ní orúkọ Jésù, nítorí pé a ti kọ̀wé rẹ̀ pé ìpọ́njú kì yóò dìde lẹ́ẹ̀kejì. Nítorí náà mo gbàdúrà, gbogbo iná ìpọ́njú tí wọ́n dá lòdì sí ayé mi, ó yá kú, ó kò sì gbọdọ̀ dìde mọ́ ní orúkọ Jésù, ó gbọdọ̀ gbérí mọ́ ní orúkọ Jésù, ó yá kú, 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 kú pátápátá ni kó kú ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ẹnubodè ikú tí ó ń wá ayé mi, ayé mi kì í ṣe tìrẹ, ó yá dòkú, ó yá kọ ayé mi sílẹ̀, ó yá mo kọ̀, mo kọ̀, mo kọ̀ lórúkọ Jésù. Gbogbo ẹnubodè ikú tí wọ́n wà tó ń wá ayé mi kiri irọ́ ló pa, ò ní rí mi lórúkọ Jésù, ò ní rí mi tọmọtọmọ tẹbí tabára mi, ò ní rí mi o ní orúkọ Jésù. Ó yá dòkú, ó yá kọ ayé mi, ó yá kọ ayé mi, kọ̀ mí, kọ̀ mí, mo kọ̀ lórúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ohun àjèjì, gbogbo ohun àjèjì lágọ̀ọ́ ara mi, gbogbo ohun àjèjì lágọ̀ọ́ ara mi, ó yá jáde báyìí, jáde, jáde nípa iná, jáde nípa àrá, jáde, jáde lórúkọ Jésù, jáde, jáde lórúkọ Jésù, jáde nípa iná ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Adúkokò mọ́ ni Sátánì tó ń ṣiṣẹ́ lòdì sí ìṣerere mi, ó yá mo gbé ọ sìn lórúkọ Jésù báyìí, báyìí mo gbé ọ sìn, mo gbé ọ sìn, mo gbé ọ sìn, mo gbé ọ sìn, di gbígbé sìn lórúkọ Jésù, di gbígbé sìn ní orúkọ Jésù, di gbígbé sìn ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ìpìlẹ̀ àjẹ́ nínú ìdílé mi, ó yá dòkú, ó yá kú, kú nípa iná, kú nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù, kú nípa àrá, kú dànù, kú dànù, kú dànù lórúkọ Jésù, kú dànù ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ètò ìsìnkú tẹ̀mí tí wọ́n ṣètò lòdì sí mi, ó yá túká, ó yá túká nípa àrá, túká nípa iná, túká nípa ọwọ́ Ọlọ́run alààyè, ó yá túká, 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 túká lórúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ìfàyà tí wọ́n ṣe lòdì sí mi, ó yá dòkú, ó yá kú lórúkọ Jésù, ó yá kú ní orúkọ Jésù. Ìfàyà òkùnkùn, èpè, ẹ̀gún, ó yá máa dòkú lórúkọ Jésù nípa agbára ẹ̀jẹ̀ àgbélébùú, nípa agbára ẹ̀jẹ̀ Jésù, ẹ̀jẹ̀ tí a ta sílẹ̀, tí Jésù fi ìrora ta sílẹ̀ lórí igi Kápárì, ó yá dòkú lórúkọ Jésù. Nípa ẹ̀jẹ̀ yìí, ẹ̀jẹ̀ agbára ta sílẹ̀ fún mi lórí igi àgbélébùú, ó yá gbogbo ìfàyà máa dòkú, máa dòkú, máa dòkú ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ìṣòro tí wọ́n yàn láti ba àyànmọ́ mi jẹ́, irọ́ ló pa, ó yá kú, ó yá kú, ó yá kú lórúkọ Jésù, ó yá kú, ó yá kú lórúkọ Jésù. Ìṣòro tí wọ́n yàn láti ba àyànmọ́ mi jẹ́, ó yá máa dòkú, ó yá máa dòkú, ó yá máa dòkú ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Nípa ipá, nípa agbára, mo gba gbogbo ohun tí ọ̀tá ti jí lọ nínú ayé mi, ó yá mo gbà padà. Gbogbo àlùmọ́nì mi, ó yá mo gbà padà lọ́wọ́ ọ̀tá lórúkọ Jésù. Gbogbo ohun rere tí ọ̀tá ti jí mọ́ mi lọ́wọ́, ó yá mo gbà wọ́n padà, mo gbà wọ́n padà ní orúkọ Jésù, mo gbà wọ́n padà nípa ipá, nípa agbára, nípa iná, ó yá mo gbà padà ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbára tó ń gan Ọlọ́run nínú ayé mi, ó yá dòkú, ó yá kú, ó yá kú, ó yá kú bí Fáráò ṣe dòkú nínú òkùnkùn, ó yá kú dànù, ó yá ṣègbé, ó yá kú, ó yá ṣègbé, ó yá kú, ó yá ṣègbé ní orúkọ Jésù Kristi ní a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbára tó ń pe Ọlọ́run níjà nínú ayé mi, ó yá kú lórúkọ Jésù. Bí Fáráò ṣe pe Ọlọ́run níjà tó sì ṣègbé sínú òkun pupa, ó yá dòkú, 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 ó yá kú, ó yá kú, ó yá kú
ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gòláyátì ó kò lè rú ìfọ́nú rẹ lórí ayé mi là, ó lè rú là. Ó yá gbogbo ìfọ́nú òkùnkùn, ìfọ́nú Gòláyátì, ó yá kú dànù, ó yá kú dànù. Ìwọ Gòláyátì tó fọ́nú lórí ayé mi, ó yá kú tìwọ ti fọ́nú rẹ torí o kò ní rú là. Ó yá kú, ó yá kú, ó yá kú lórúkọ Jésù. Ó yá kú, ó yá kú lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ìṣe oṣó, ìdárogún sójú kan ó nínú ayé mi, ó yá máa fọ́, ó yá máa fọ́, ó yá máa fọ́, ó yá máa fọ́, fọ́ nípa iná, fọ́ nípa àrá, fọ́ nípa iná Ọlọ́run, ó yá fọ́ dànù nípa àrá Ọlọ́run alààyè, ó yá fọ́ ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Àyànmọ́ mi ò gbọ́ ọ̀rọ̀ Olúwa, bú jáde dé òkè, bú jáde dé òkè ní orúkọ Jésù, bú jáde dé òkè bí àyànmọ́ Kristi Jésù ti bú jáde tí gbogbo àgbáyé rí. Ó yá àyànmọ́ mi, ó yá bú jáde dé òkè ní orúkọ Jésù, bú jáde dé òkè ní orúkọ Jésù ni a gbàdúrà. Àmín. Àìsàn nínú ẹ̀jẹ̀ mi, ẹ̀jẹ̀ Jésù, ó yá jẹrun, ó yá jẹrun, ó yá jẹrun. Gbogbo àìsàn tó wà nínú ẹ̀jẹ̀ mi, ẹ̀jẹ̀ Jésù Kristi, ó yá jẹrun, jẹrun, jẹrun. Mo mu ẹ̀jẹ̀ Jésù, mo mu ẹ̀jẹ̀ Jésù, mo mu ẹ̀jẹ̀ Jésù, mo mu. Nítorí náà, ó yá ẹ̀jẹ̀ Jésù yá lọ jẹ gbogbo àìsàn inú ẹ̀jẹ̀ run nínú ayé mi ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Òkun pupa mi, ó yá sọ agbára rẹ nù lórí ayé mi, ó yá sọ agbára nù, sọ agbára nù. Òkun pupa nínú ayé mi, nínú ẹbí mi, sọ agbára rẹ nù, kó sọ ìgbàmú rẹ nù ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbára tí wọ́n gbé kalẹ̀ láti fi ayé mi ṣòfò, irọ́ ló pa, ìwọ ni kó ṣòfò, ìwọ ni kó ṣòfò, kó kú dànù, ìwọ ni kó kú. Gbogbo agbára tí wọ́n gbé kalẹ̀ láti fi ayé mi ṣòfò, ó yá kú lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Máa máa dòkú lórúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo ìnira, èmi kì í ṣe ìjẹ rẹ o, kú lórúkọ Jésù. Gbogbo ìnira, èmi kì í ṣe ìjẹ rẹ, ó yá di wíwó, kó kú dànù, kú ti gbòǹgbò tí gbòǹgbò, kú ti gbòǹgbò tí gbòǹgbò ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo àjàgà ìdádúró sójú kan lórí ayé mi, ó yá máa fọ́ nípa ìfàmì òróró yàn, ó yá máa fọ́ dànù ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Gbogbo agbára tó ń ṣiṣẹ́ lòdì sí àdúrà mi, ó yá máa kú. Gbogbo agbára tó ń fi àdúrà mi ṣẹ̀sín, kú dànù. Ó yá gba ìgbà tí áńgẹ́lì kó kú, gba ìgbà tí áńgẹ́lì kó kú lórúkọ Jésù, kú lórúkọ Jésù, kú lórúkọ Jésù. Ní orúkọ Jésù Kristi ni mo gbàdúrà. Àmín. Mo yọ orúkọ mi kúrò nínú ìwé àkọsílẹ̀ Sátánì ní orúkọ Jésù. Mo yọ orúkọ ẹbí àtàrà mi tó fẹ́ mi fẹ́re, ó yá mo yọ orúkọ wọn kúrò nínú ìwé àkọsílẹ̀ Sátánì ní orúkọ Jésù. Mo yọ orúkọ mi kúrò nínú ìwé àkọsílẹ̀ Sátánì ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ayé mi gba táyà àtòkè wá kí o sì máa rìn lọ síwájú fún rere ní orúkọ Jésù. Ìwọ ayé mi ó yá gba táyà àtòkè wá kí o sì máa rìn lọ síwájú fún rere, lórúkọ Jésù. Ó yá máa lọ síwájú sí ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Ọlọ́run àánú, má ṣe gbà fún ìkà láti rán àwọn ọmọ mi níṣẹ́ ogun ní orúkọ Jésù. Ọlọ́run àánú, ó yá má ṣe gbà fún ìkà, má ṣe gbà fún àwọn ìkà láti rán àwọn ọmọ mi níṣẹ́ ogun lórúkọ Jésù. Àwọn ọmọ mi ò ní jíṣẹ́ ogun, ará ilé mi ò ní jíṣẹ́ ogun, èmi pàápàá mi ò ní jíṣẹ́ ogun ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín. Oúnjẹ ibi ọjọ́ pípẹ́ tó ń da àgọ́ ara mi láàmú, ó yá ṣàn kúrò nínú ayé mi nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù. Ẹ̀jẹ̀ Jésù yá ṣàn dànù nípa ẹ̀jẹ̀ Jésù, yá ṣàn dànù, ṣàn jáde kúrò nínú ayé mi, nínú àgọ́ ara mi, yá ṣàn jáde ní orúkọ Jésù ni mo gbàdúrà. Àmín. Òmìrán àṣeyọrí mi tó ń sùn, ó yá jí dìde lórúkọ Jésù, lórúkọ òmìrán àṣeyọrí mi tó ń sùn nínú mi, ó yá jí dìde kó máa ṣe rere, jí dìde kó ṣe rere o lórúkọ Jésù. Ìwọ ìràwọ̀ mi, jí dìde kó ṣe rere ní orúkọ Jésù Kristi ni a gbàdúrà. Àmín lórúkọ Jésù. Ẹ jẹ́ ká ṣe ìjẹ́wọ́ ojoojúmọ́ wa. Mo mú dání lọ́wọ́ mi nígbà gbogbo, kódà ní lọ́wọ́lọ́wọ́ yìí, òmìnira àti ìṣẹ́gun tí Jésù gbà fún mi ní orí igi àgbélébùú nípa èyí tí ó fi kan ohun gbogbo tó lòdì sí mi mọ́gi àti ẹ̀rù pẹ̀lú. Mo sì lè gba ohun gbogbo nípa Kristi tí ó fi agbára fún mi. Ọlọ́run mi yóò pèsè ní kíkún fún gbogbo àìní mi gẹ́gẹ́ bí ọ̀rọ̀ rẹ̀ nínú ògo nínú Kristi Jésù. Àmín ní orúkọ Jésù. Hallelujah.